Agarok, tamo? Tini sairogo bwtwi, manwi rok khogya da. Ani manwi khonani, sikare. Tini saimaya da, Lokhi Puja. Lokhi Puja tini bo, box tong kubui na ang. Ngle, thuma se bwsai khuna. Thuma bwsai ta oro bahai khe nwng bai kok sai tongna sa, singare. Nwng mala mala bini tong. Ai godop tini tamrok khoklai naigari kisa. Chini para ole tamrok khaino tong ba. Thabade rok, hasing rok, risum rok, twi rok, thali rok talai ta. Ang nai kok sari gordop kaisa atri khongno ko, atri khogwi koi puisa mano ni hino. Tam khoklai sa sengari. Kisa pun rok tok rok mas ma nai ta. Man jakhe olo buja kham le, atri rok hwnkhe bo. Nwng ta wana ba ang mani kaisa bebosta khaijak tongo. Tam bebosta le wansukha ba da sengari. Samano khoklaina chano. Wansukari. Daphura no oro phano ma khoklaini bwle. Daphura? O, Daphura hima jaga de. Bini nogo le pun rok tok rok tongmani khwnao. Aro ma thalainai. Ang bono chuwak khani mano. Phiya ba do chuwak khani khe phegwi toni mano. Nwng khe tang ta khogwi. Phiya ba aro pun khoi buru gorja phai tang toni. Pun khenga khe khajik sidi balwi phano. Do. Akon, nwng swkang ayango bebosta khaiwi ano sahordi ta. Sanai, sanai. Gordop, ang 10 rogo thang ta do. Nwng 11ta rogo haidi ta. Phayan, phayan, phayan. Bono ang tini bwrwi chuwak khani last khai rinani bono. Nwng haidi do. Nwng le boi basa nwngwi phek rogo tong do. Sengkari. Ang nwngya, bo se khainai. Ang khe nwngya. Ya ba tini bini phone bai tok chanai chanai phiya se. Chai ang kai tini se sabung wari tong tong sari khaiye chanai chanai bini. Nwng se khok ya mano naidi. A pun khoku rogo mani ano, ano yaphari khna bole. Ang obo ani thani, ang khoknai. Ako sari bung kha, thang thang ta. Ako. Kusa thai rok bai rok taklai. Tam bini kusa thang. Baji, kero khaten baji solo no tong seba bai sokoi ta sasiri nang bai sima kham teri bai wani. Sai tong le. Ang bai nang kokra hija. Abo tei hija na abo ni kubu tin bo maliya ta sasiri nang bo. Hingke, baji khoi na na u pura ne wal to bo le to ro ro ro. Tong ba. Bugo. Ha, khe to nukya kota. Tei yak nai ni sari ko. Mari le ni ke. Ang bai ma thok ma tak ni. Ang bai se. Mansi kebo kwrwi jui no chakha. Tini jui chasukha malik kwrwi. Hai, eng sok kete hakhe malik hakhe na mo. Ni, tini no tok no tini sa, tongo, tongo. Ang dong no bokno no. Tongla. Tamlai mo. Tamla mo. O tam sita sak le. O, nai gana himla. O, khe tini danger. Ang yak rok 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 rok. Hini mo ek mo mana. Omo tamo se hili ka chwng ba tini mani kaham sin ba. Abo kha kai luk le ya. Ang si khulung na ta tang de. Amo khulung man le tamo kha ba. Ang si nuk na bila ro. Ako nung kuno to ang kisa rom khap le. Ang bal to khulung bwswk kosto khaikha. Gai nung ano bwswk na ba. Nung 50, ang 60. Ang khe tang te 10 kom la. Ang bisi kosto khaini bila ang bisi na hana. Ba kono hasil nung no bal kha ba. Khulung lai sinai. Khulung lai sinai. Hai, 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 kari sibla, kari sibla sa. Sudra. Nok ta ha, balso sa. Nung khai oro bro, bosta ha tongla. Bosta bosta sa. Aswk pun khogwi, pun khongnai tongma aswk. Malik hai khe hini bosta ma hapsu. Ang khai, aswk khai sama boro mani kaham bera jang khe tiki kata. Ang khai malik rok ano bwthana hai khe bolongo hinsi bwkha phari phari no kirimani. Aswk khai mani kaham mano bera jang khe ba bangkha tiki khe ma bai khe mani khongnai kok sa phale mani. Aswk pun khongnai hinwi. Pun mo mihim chuka. Hai, mangana thang te. Ang pun khongnai hinwi, jat pun si danai chukha bosta bo. Kecheng kecheng ri hai lai borok kwnwi. Ako chwng no finance saimya le, chwng lama team kok se phelaio. Hwnkhe pun bosta bera jano khe chwng mani kaham bangkha lai khe chwng bo. Nong bagwi ang tini thoki babango ang. Babo bole so bole nwng kha ro 60% se sai tong. Ang thangkha. Nini bagwi singla. Oro sero mulai puja king tong khe ma. Aswk kosto sa baltimani mo business hamar sa hamsino tabo. Abono hwnwi thangma tong. Nini bagwi sing sing. Hani hima bwdam se lekha. Nasing tongmani. Sai sono wngkha bo laiya. Mo wngya. Bole tongo bo. Kapra nor to. Tini yak ma rwnai ta khong khong. Lekha sa sengka de. Iko ba sang hai mane. Ang kha nasingma nasingma sele suka. Tamo chakhini chakhono kwrwi le laini ba. Ta ke sal thana no siko boro tak ro chakhini nang ba. Ako, risi, risi. Oma sori tong drop ni bagwi se. Ang khulai siman turi. Do khuri ta nwng no he. Tamo puno kha oro tam tong khe doglam bo, bo khe ba ada cha nang ri ba. Ta bo nok rok dana. Ulo kha buini bohok rok habwi thang le. Kaisa ma chakmo. Kaisa banyo nwng waisa ang waisa khe nwng mano. Ako. Tamani bari bari sukya suka. Tamo nwng khe nwngya da? Ano mang khui tong. Ano mang, ano mang. De, khode. Kala kha, ang tasa pheka. Ang tei nwng mali amo, ang sai mali amo tei. Dud, nwng nwng ma khna mai ang nwng ma chao. Ma. Ma mung thok hamla, rok khe nai sa. Hai! Ang punsa khogwi tongkha no. O sengkari, sengkari, ang punsa khogwi tongkha, kisa kasulai gra hinde. Hinde, hinde. Hinde, hinde, dor kisa dogari. Dogari, dogari. Omo. Sengkari, borok kun jaga thana kwrwi, o lama twi ma thanai, o lama kaisa se. Borokno manjak hwnkhe, o baji bai khichlango dawi soknai borokno chwng tini. Borokno da, ang pun khongmani, borokno baji bai soknai tini. Manjak kha tong. Ike hobong ai ma bai tangnai. Bari se kahoi. Nang tini, tangi tang, tangi. Pai tang, lama, lama. Nogo pun boro mamsa. Nogo pun boro mambo. Bazaro paitu ta chwng simi ta bagwi no khai rang kwrwi jangna chwng rang pun paina bagwi pun paitu. Omo ba ani pun si bwlasa. Nori pun khe ta. Nai de dwkhwi khama rok wngthong ang dwkhwi rabwi khamani joto tongo. Dwkhwi kuno to nin sini mati dwkhwi kwrwi bwle. Ang hai khe dwkhwi ramnai bo kebo kwrwi na sini di ko. Dwkhwi kwrwi to. Paitu tabuk sana bagwi no khai chwng gori ya chwng rang amo. Ani pun hode yakha de. Yakha de. Design ba. No, design ba, song khogo, song khogo, song khogo. Nai ton bong na, kung khai digna. Song khogo, song khogo, song khogo. Nung ta rong ton ni do. Ang halai na hade na hade kaham khai na haton do. Ang na haton kaham khai. Tamo khabai khe. Gong de, gong de. Tamo khabai khe no sung do. Gong de, gong de ka. Kok na khadi bisi. Gong ton, gong ton, kaham khe kok na khadi bisi. Thangma ka, thangma ka. Kok na khadi bisi.